Euroliidu president Jean-Claude Juncker sõnas hiljuti tema olla maaväliste, tulnukatega kontaktis olnud. On küll väidetud, et osa Jean-Claude'i jutust on valesti prantsuse keelest tõlgitud, sest mitte ükski normaalne inimene ei saa tegelikult prantsuse keelest aru. Ja prantsuse keelest mingit loogikat ka otsida ei tasu. Ja nii on lood kogu Prantsuse ja Belgia värgiga. Belgia on suure pasa sees, ise ta on selle kokku keeranud ja meie peame sellest osa saama või muidu. Kuid meie räägimegi täna siis just tulnukatest, nagu Jean-Claude otsa lahti tegi. Minu 3. astme lähikontakt tulnukatega leidis aset nii umbes 18 aastat tagasi, 2000. aasta kevade paiku Tallinnas, Narva maanteel asuva Tallinna kaupluse läheduses bussipeatuses. Kell oli 8:30 õhtul ja pidin minema Lasnamäele ühe oma tolleaegse pruudi sünnipäeva pidama. Kummaline oli see, et tavaliselt on Tallinnas kogu aeg palju rahvast liikvel, kuid just sellel kevadõhtul olin mina ainuke inimene bussipeatuses Lasnamäe bussi ootamas. Ja siis see juhtus. Äkitselt käis sähvatus ja kuulsin küsimust. Anna 100 krooni. Mina keeran ringi ja vaatan. Seisavad seal 2 ebakummalist olendit. Dressipüksid jalas ja nahktagid seljas, kilekotid käe otsas rippumas. Vastasin, et ei, mul ei ole 100 krooni. Lootsin, et nüüd jäetakse rahule, kuid ei. Üks olend, kes ilmselt oli pealik, teatas enesekindlalt. Ma tean, sul on 100 krooni. Ja siis ma saingi aru, et tegemist on maaväliste tulnukatega. Oleme ju palju kuulnud tulnukate võimetest. Kuidas nad võisid minu salataskus olevast 100 kroonisest teada? Ma ju ütlesin neile, et mul ei ole. Ja üleüldse, 100 krooni oli tollel ajal minu terve nädala söögiraha. Ma ei saanud seda ära anda. Te saate aru sellest. Ja tavaliselt jätsin kõik väärisasjad, raha, dokumendid ja nii edasi koju, kui Lasnamäele läksin teatavatel põhjustel. Kuid seekord oli mul tõesti igaks juhuks 100 krooni kaasas, taskus. Kõige kummalisem oli see, et tulnukad olid selgeks teinud maalaste ehk maarahva keele. Loomulikult võisid nad minuga suhelda telepaatiliselt, ma ei lükka seda ümber ega kinnita. Ka järgmine tulnuka lause oli arusaadav. A ты peksa hočas? Anna 100 krooni ja jätame suur rahule. Ma selle peale hakkasin natuke naerma, et mis peksa. Kell on 8:30, Narva maanteel Tallinna kesklinnas. Mina ei taha peksa, ma tahan bussiga Lasnamäele sõita. Mõistate? Ja mul ei ole 100 krooni anda. Mul ei ole seda raha. Mõlemad tulnukad olid minust, peajagu lühemad. Nii 1,70 m ringis olid nemad. Ja muuseas, tulnukate tunnus ongi tavaliselt selline lühem kasv. Et selle järgi tunnete tulnukad ära. Ja vanuse poolest võisid minu nähtud maavälised olendid olla nii kuskil 25 ja 35 aasta vahel. Tähendab, ma siis räägin ikkagi maa-aastatest.
Ja no tulnukad olid täiesti veendunud oma vaimses üleolekus. Miks ma seda arvan? Sest muskleid neil ei olnud. Kindlasti ei olnud. Ja siis tegi suu lahti teine tulnukas. Nimetan teda käsilastulnukaks, sest ta tundus olema pealiku käsilane. Tema küsis, et mida sa naerma? Nali ei ole. Tõsine asi olema. Ja lisas veel, peksa hoitses! Olin kuulnud maalaste röövimistest tulnukate poolt varemgi. Mina ennast röövida ja kaasa viia ei lase, mõtlesin endamisi. Mul oli tarvis bussi peale saada. Pagan võtaks. Ja mõtlesin siis endamisi, et siin peab olema mingi väljapääs. No peab olema. Tulnukatega kohtumisel on 2 reeglit. Number 1 reegel. Tuleb hoida distantsi. Ja sina siruta oma käsi ette välja. Ja see on miinimum vahemaa, mis peab jääma sinu ja tulnuka vahele. Ja number 2 reegel. Silmsidet pead vältima iga hinna eest. Jäta meelde. Ära kunagi vaata tulnukale otse silma. Sa satud kohe tulnuka meelevalla alla. Õnneks mina olen käinud Jaanus Rahumäe koolitustel. Seal valmistati meid ette muu hulgas ootamatute tulnuka rünnakutega toime tulema ja no eelkõige neid vältima muidugi. Kuigi kindlat retsepti tulnukate vastu ei ole, sest tihti nad ründavad ootamatult. Eriti siis kipuvad nad ründama, kui nad on arvulises ülekaalus või pimedal ajal. Ja minul abi ei olnud kuskilt loota ja tuli improviseerida. Astusin sammu tagasi, jäin küljega tulnukate poole seisma. Ja mul oli käes pruudile mõeldud kommikarp, lilled ja kotike vahuveiniga. Siiski otsustasin esimese meetodina kasutada telepaatiat. Ja visualiseerisin, toonitan veel kord, visualiseerisin oma meeltes kujutluspildi sellest, kuidas vahuveini pudel mulle kaelapidi tugevalt kätte materialiseerub ja mis siis edasi juhtub, kui mind rahule ei jäeta. Ja järgmisel hetkel käis sähvatus ja avastasin end taas üksi Tallinna kaupluse ees bussipeatuses seismas. Tulnukad olid haihtunud sama äkki, kui nad olid minu selja taha oma peksa hoitses jutuga ilmunud. Ise olin terve, vahuvein, kommikarp, lilled olemas ja 100 krooni salataskus alles. Varsti tuli buss ja sõitsin turvaliselt Lasnamäele. Ongi kõik. Euroliidu presidendil Jean-Claude Junckeril on tulnukatega kohtumisega oma teema. Tulnukad on nimelt mures Brexiti pärast. Ja sellepärast ongi Jean-Claude oma kontaktide abil, oma maaväliste kontaktide abil siis, meie peale saatnud maaväliste uue laine. Kui te mõistate, mida ma sellega öelda tahan. Ja mis veel? Sinul võib olla tulnukatega kohtumisest mingi teine kogemus. Võib-olla on sind röövitud või sinul peal katset tehtud? Veel ei ole? Ei? Siis on sul viimane aeg trenni tegema hakata. Jah, sest hetkel tundub nii, et maaväliste tsivilisatsioonidega kohtumiseks
Euroopa Liidu riikidest on kõige enam valmis Ungari ja Poola. Et ma ei tea, mida teised ootavad. Et see on täiesti arusaamatu. Niisiis, see video kirjeldas minu kohtumist maavälise tsivilisatsiooni esindajatega, nii nagu see minu mäletamist mööda minuga aset leidis. Ja aitäh neile, kes suutsid video lõpuni vaadata ja kuulata. Ja kõigile siis head, ütleme siis Euroopa päeva või? Palju õnne! Aitäh! Kuulmiseni ja nägemiseni!